бир-бирине джумушакъ сёзлени айтыб, бир-бирине ариу къараб, не кереклиди? Алгъын заманда къаллай джашау болгъанды. Бир-бирлерин сюйюб, бир-бирлерине джукъ айтдырмайын. Къайдам, ма бир юй ишлерик болсала, бирге, мамматлыкъ деб болгъанды. Аны маммат бир-бирине болушуб, бир-бирине юй сюртерик болсала, бир-бирине юй сюртюб, къайдам, не айтайым, алай джашагъандыла. Бири-бирине ёмюрде бир аман сёз айтмагъанла. Игиле, игиле, ашхыла деб тургъан болмаса. Ма бюгюннгюча да, сёз ючюн, хоншуларыбызны, джашауубузну эсибизге тюшюргенлей турабыз. Къыйын джыллагъа да ётгенбиз. Къыйын джыллада да джашадыкъ. Алай болса да, бири-бирибиз айтханнга келишиб тургъан болмаса, бири-бирибизни бир джугъун алмагъанбыз, бир джугъун къыйынын ашаргъа излемегенбиз. Бу къабдыргъаннга къабдырыб, ариу айтханнга ариу айтыб, юлешдириб кесибизге сабийни, къартны, джашны да алай джашагъанбыз. Энтда мындан ары да ол джашауну Аллах берсин. Ма былай къазауат деб эшитсек, санларым къалтырагъан этеди. Ма бусагъатда кёресе, къралда не бола турады. Ол къалай игиликге къутурмайдыла. Ашарыкъ да табадыла, ичерик да табалла, кийим да табалла. Не да ариу сёзню, бири-бирини адамлыкъларын атыб баралла, тас этиб баралла. Адамлыкъ кетмезге керекди адамдан. Адамлыкълары юслеринде турургъа керекди. Хар уллуну уллуча, гитчени гитчеча, джашауу да, ашауу да, неси да бирча болуб барсала, сюеме. Бу сагъатда да болады, Аллахха шукур этеме. Ма былай аллай шукурлу этеме. Я Аллах, ма бу джашауубузну юсюбюзден киши алмасын. Не хатабыз бар? Киерге сюйген кийимибизни табабыз. Ашаргъа сюйген ашарыгъыбызны табабыз. Не затыбызны да табабыз. Ма бу дунияны, ма бу халкъны, ма бу миллетни, ма бу джашауубузну Аллах юсюбюзден алмасын.